Hayi yakufotela. Yakufotela Vito. Awufone inazi ingoma kodwa seyisezimbalwa ezenzayo. Indlela betha ngayo yabuya kabantu. Ngikhwepheshe yakwami imnandi. Sengibona ibillions before. Ndona enyayifunayo kodini. Indona enyayifunayo. Hayi fix it, cheers. Yo. Cheers. Jo. Unayi ndabe ngathi uyandelela wena. Jonga cheers mame. Jonga wena cheers. Unayi ndabe endelelayo. Into endizawuyenza. Into endawuyenza kuwe. Betha ngesulu. Betha ngesulu. Intwana le. Ngiqhoba gole ntwana. Uyimbetha mazinto yazi, uyimbetha wena. Hey, the tools. No tools anya. Uzandenzela nje iti. Okay. And ABC. Okay. And 4 sugars. Okay. Do you have 4 sugars? Okay, B. You. Yeah, Papa Pie chop. Papa Pie chop. Papa Pie chop. For sugars, B. Nincedeni fike. Jongi le ntwana hoyisisapha sisi. Le ntwana urhatela. Ayivula egate. Ndiyazi ticele ntoni le ntwana. Unibona nje ndiyafika isithandwa sami silapha sinethwa nayivula. Le ntwana ayivula. Qala simcenga apha. Ithi xa ibona mina ibona isiporho. Ingene ibaleka apha endlini. Khatebe. Khatebe. Dipitani says tikolo kukwese toilet. Ngoku Yebuti. Sister. Awunanhloni uvalela ungxaki kwapha. Hayi, anibavalelanga sister. Ndithe kuyama khumani man. Ndithe kuyiba ndiyothatha isitiko apha ndiyafika Pitani isitiko. Wathi yena man khabe ngikhawuleza ngene ngithatha isitiko. Into ofuna uxabanisa noMary phone yena Liya. Ndiyaphambana apha enhloko. Ndingathi uticile apha egethini kanti awutikanga. Hayi khathethe sisi. Uxoxa imalini khomani uzobhatala no sis. Awuzaphoswa lizulu bra. Sis. Ndithi kuwe ndiyothatha isikhiya ndifika apha ndibhidanisa isikhiya endlini ndithi kuwe manje uzokuphakela ngokungaphandle khabe nisitya ndandishiya nisitya Masixoxa wena nje. Hayi Kavula apha wena. Vula. Vula. Hey, dazi manje nibaleni. Vula bani gate, vula. Intwana le. Ngiqhoba gole ntwana. Uyimbetha mazinto yazi, uyimbetha kokho. Nimene nyale ntwana. Sorry, ngenani njani? Mama sis. Hayi sana ndine can't believe. Utheni upheliphelile into ezintsha bakwethu? Yayenza leza plastic pha. Utheni mliyana utheni guitar? Like that? Njengoko baby zanazo pha izintamba ta. Liyana. Bake udibanisa mene ngoma ke ziyalala ke mna kwethu. Ziyalala uzafundisa ezinye icode ubuthethe izalezo zinto apha man. Hlala no baby. After lanto uyenzileyo izolo ungene esana. Ngenda xaqwa. Mamela ke bhuti. Siye sahlala apha no baby. After lanto uyenzileyo izolo ungene eroomini yam unganqonqozanga. Sadecide ke no baby into bangaba wena apha endlini uyahamba. Hayi man. Because ngabona ngathi izaba ingxaki lento yakho. Hayi man sister. Sewoni nikhophela ngaphandle ke ngoku. Sesiyendlini handibeka mosini yami ngaphandle selanda uthanda bantwana. Ngokukandisa uphuma ngizawubhathula ndini ubandicela man sister. And futhi lana ndandinceda apha nditshayela apha. Kwenzeka sister ngaphanyazi uba ndingene eroomini yakho kandifika ungena hlobo ngalo sister. And zange ndibone into xa siba ndingakwazi ubalisa ngayo sister intoni man. Unceda khalo yami. Qala inteni man please man. Hayi akakhala inyembezi zegazi lo muntu kala manza netyiwa akuzokunceda inyembezi zale minyaka sizinto Okay.
uyohlala Yabona ke sister abantu abayaziyo ba umuntu uncedwa njani hlanza sihlambe sinye liya thatha kodini ngani indoda wena kodini wena ngayabo kaphinda kusiyo kwesibini othe yela ngokwami sister I think gqibi meeting ekhaya wona kaniphathele customer lini basisizana ngami cause bephethe umthambo lapha and I think mandithatha impahla zami ndiziqhoma kodwa bendifaka impahla pha ebhafini yabo so ndifuna uzithixwa nje ndiyazi ba ke ngoku ndinethezekile sister sifanele mos meeting lesihlobo na mandilungise ndithanda ukuthi nangabe thina betshona awu ababetha ngesiduku konto bazandenza yona yazala nyanga hey yo hey yaduba umnyama hey ha hey ekamagusha abantu abakhulu hey yatsa heza babetha ngesiduku izulu lona liyenza hey wena bawucama wakho yathanda sozodinga kahle ufuna sikoyike ne echesi kutheni ungikhala kakubi ngo ima utheni ungikhala kakubi ngo yazi wona bawucama wakho yathanda ugqogqozela uliqirhe njani lokho nomsindi kaku uphole manje ngabanyanga njani abantu xa unje hey akusathane nelinga ufuna ukubona amandla wenu abantu abadala hey hayi bawucama anifuna ubona amandla abantu abadala ngifuna ubona lana wakho amandla lawo enhloko enkunzi yakho hey bulala abantu abadala yo hey bawucama khawume ngokufa manje kona elayazi le ntombi bethe undenzele lona ulenzile ngokuthetha into zokufa wena hey handi into anditsho kubo bonke ndithi bangaphikisani ngayo yabona especially ndikhona mna sayilungisa byakahlisi ndivuswa yiloo nto nam nentwana uliyapha yo hayi fondini ayicolisi senzele isizungu ngekatari yam ayibethi phambene fondini but khona mna eno nto ndiyibonayo mna ndibona uba hayi jonga kuzawuba mnandi apha xa ukole gitari sawutyeba hayi ndakufotela ividiyo fondini inazi ingoma kodwa seyisezimbalwa ezenzayo indlela ebetha ngayo yabonakala uba mkhwepheshe yakwami mnandi sendibona ibhiliyoni before sendibona ibhiliyoni nafika imbangela xa ndisiza kuni nyani ndikhawuleyo Come on! Walk of pain, Ili. Walk of pain. That's my name. He's a boy. He already had to go to the boy. I'm an Ili. Confused. Is. The food I've been on for the geese, so she said, Luanze, and the festival about Bakomba Chabastungi. Yeah, it's Alali. Well, ye, Nanakta Cancela, and the cheerleader Yak. Petereza flowers go. They call me Lee, they call me Lee. When they bulal, Capino child with one eye business, Apalitas. Scatami. Means you can do many things about it. Many things, okay, Tom. See happy, Saperengin. Yep. Now, when it takes my help. Yep. Safiro Peter guitar, man, men's mal, most bow, yes, my Facebook, yes, and shall like live at home. Now, when it takes Sabalal, Kalanjan, the artist. Yabo. Rosa Harwakalan, she call 1,000 rand. She full entertainment. Nanawali. Thing is. I private and did and if no Eva and then
ndirenki noba ndibe yi-artist le nto ndiyikhasa ukuba ndiyithande and uyayiva le nto ikhala nakakuba ekho right man. Kangalapha ngathi undilibele yapha le. Why you look crazy now? Jonga liya so-acta engathi ngoku uyaphambana. Ngathi liya libali balakuqhwabela apha kokweni kanti ukuhede apha endlini yakho yeva liya. Kanti sithi kuwe jambu walibali bafune uthini? Awuthi how many high? Phambana apha liya. Dlala le nto ngoku khakhalise late ijole inkomo ndiyabuleleka. Yabona le ke lisa sidlala singamakhwenkwe le. Isa boy. Funa uba isinto eninzi liya. Netflix ngasana. Suyidlala fast kodwa sunishiya. Dlala kandiyama ne-step sami Jonga. 1. Yap. Ya, thani ingqondo ke liya ku. Na ingqondo yakune yapso yanansi afbob. Ayiyo ngoma ndifunayo liya. Jola inkomo ndabulaleka. Yazi listening liya ingakuthetha kwesindawo ezininzi. Bane listening liya. Jola inkomo ndabulaleka. Nangoma ndayithanda sasicula singamakhwenkwe. Ngoku yenza something ngum. There's many things esinoyenza apha. Yenza lento ndithi yeke inkani. Kimi, kam uyaqhela masokhathe. Mntu amaswansho ngikhathe apha ma. Ndizawuhamba ngikhathe apha. Le ngqushiya lapha ngihlala nele simpa mama. Kimi, xa zotyana nemama zakho yimap. Mapha mntwana. Kwasiteke sakho soyitwa ngokhathe apha. Kimi nemimosa mntwana. Xa uye ibambene mosemba. Iplantwana. Kimi. Yaselapho mosa. Intoni enyayifunayo kodini? Intoni enyayifunayo? Ayampomanisa le ntwana lena rhafuthetho liya. Magoza zepeneteki. Magoza zepeneteki. Olingomo dabulaleka. Ekwadini liya unsapi. Ulaleka. Ayibona imali yakho liya boy. Hey, man makodini man. Ekodini. Khawuthi into lo ufuna uyibona. Ufuna ubona ntoni kwadini man? Mali le nto tayiphazamisayo yazi. Sungiqala ngento emnandi. Uyandisungula wena. Yeke le nto yenzayo wena bana qoka urhalo uqhwaba umntu abaluqhwaba norhathe. Jonga uba ufuna uqhwaba umntu uqhwaba mna ngoku bacaba. Uthini? Yabona? Ndakugqoba uyandiva na? Yabuya wena yef. Ongayeni enyenzayo tayef. Makwathini noba ningeza nobabini man. Ngiqhwaba ndibambane. Phela ngayeni enyenzayo. Kwathini? Sungiqala kakubi wena. Ayiboni imandi lena. Sungiqala ngento emnandi. Sungiqala ngento emnandi. Ukutya komntu wama kumnandi. Pha ngiqala ngento emnandi aqhwaba kwa wena. Ngiqhwaba nobabini mna. Sozibetha. Ndiyaqheleka apha endlini ma. Kabethwa zizinyanya. Sozibetha ndim. Sungiqala ngeenyanya kodwa siyabhungana sibe phansi ta. Ubethe umntu orongo ke ngoku. Akubonisa uba singubani. Kwathini? Akuvuthulula ndikubethe nangesigingqiseni umntu obaniphambene apha entloko. Tyhini, ndiqelwa nini apha? Phinde ndityala nokutya komntu wam apha. Nditya imimosa zomntu wam apha nesiteki. Bambaliswa le katara. Khawukhaphe ndisendlini yami. Yandiva cheza. Ya. Uzokwazi undikhapha? Azokhapha. Ndikhaphe phapha una-choice ndikhaphe ngoku. Yabona? Funa uthenga river. Liyayinyusa inyango kwaljo. Yabo? Joli. Yabona? Yabo? Jima liya. Kaloku liya ka ungumnotyebileyo liya. Uyiqobela izinto apha endlini. Akho nto uze nayo apha endlini. Still uzoqoba iweight yakho. Ayidonori liya le. Isa sifumana amanzi. Phinde sibuye. Sifumana amanzi. Saphinde sibuye esijini. Isa. Awafana laba Nkonko. Sesimbalo ndisitya madoda. Yesa. Okay. Ayingathathi mani wena. Abu. Okay. Hey, ndiyavazi. Jisa ngibile. Yes, I cheers. Kade. Aw. Ntoni cheers fondini. Madoda kuthi. Walifika nsitya cheers fondini. Man, kade man, cingile kakuthi man. Ncingile. Ngoba indoda apha
Ngiyathatha ixesha elide Ngandiboni ya Cheza abantu bakufuneka kube njalo xa nihlobene. Ungahlali umuntu kucaba kuzaphela imiqengeleke iviki ungayazi noba kuthwane ngaye iqonda. Kunjalo khadi. Cheers ufika ndisitya ke apha cheers. So andifuni because uyabona no ntakwethu lo uyatya. Yeah. Andifuni ke cheers uhamba usethi ndakuviba ndisitya. Singabetha cheers. Hayi khadi. Hayi ngozi isongo sodwa khadi. Hayi ngozi khadi. Awufuni nje? Isongo sodwa. Awufuni ke cheers. Khadi isongo somileyo. Ngoloko ndokuthi hayi betha. All right. Hayi shoot. Yakubona cheers. Unenteshe cheers wena. Cheers. Fonini, yintoni kangaka kusena apha fonini? Khadi. Apha bendizofuna umbrella. Okay. Busaqhuba. Hayi kuba nje uncenga khadi uba nganditye la ufanele ngitye ndodakuthi. Yabona ke cheers. Bone eqanda ngoku. Buthe awufuna ukutya apha cheers. Saniyenze niphotorisha abantu emidlini zabo man cheers. Uzoqala ndiyazi uba uzothini apha, okwesibini ngokuphinde utshintshe iminds. Yabona ke lento. Man cheers. Cheers ndikucelile kahle ndakunyanzela yitya wathi awufuni. Thena ngokujika izinto. Cheers. Uba ngathi nawe ngoku ngabantu baseparlament. Ufuna ntona? Khadi wena into benzoyenza apha. Ngizofuna umbrella, u2B umbrella yami unike wena. U2B. Yeah. Ayithatha umbrella ndiyiphosa phaa kweyadini. Ongekho ndayithatha ndayiphosa bazayifumana. Ndifumane umbrella khadi. Andiyazi alo cheers ufuna ntoni mani afonini hamba mani apha cheers mani uzothi nam hayi ndishiye khadi ya cheers mani kusasa cheers mani jo kanene ndizothi ngibani lo mfo cheers uyela mntu kanti lo uzekwezonto apha cheers uzekwezonto apha kanye sekum jonga ufuna uxande one cheers ne le nto uyibonayo yam nawe ze ndive phaa ezantsi kumemezwa loo nto uyeva cheers xa ubone umntu wahanda apha ntoni ziyazi uba ndinawo uzilindele udibane nezulu xalela hayi khadi alidivanisi izindaba mna injalo ya cheers hamba cheers andizokhupha nogupha babaye sho hamba ngebentle ezoshumi nanye right sidihamba tek yabona ke phatha Amani. Lo umtshela lo nguwe ngoku into eyenzekayo ndiyakumeri ngoku ndiyawumeri ngoku uzakwaziwani neqakahlangana Hayi songasama lo. Hey, Wawucamako. Yacamako. Hayi man. Angikhande lapha iye le ntombi man. Ngokuntombi endifunayo apha. Ndiba ngayiqhatha ndithi hayi ngizofumana imali zamafa. Hayi ikhabe lapha. Ndiba ngathi ngxibo tayinda ayinayo. Ndizenza umistake. Ayala man. Ngoku ndimancamela apha kuwe bawucamako man. Kungikhandele man. Ngoba umhlonyane. Jonga. Andonda uchithela isithukuthezi yef. Jonga. Andonda uchithela isithukuthezi yandif. Jonga Chase. Andonda uchithela isithukuthezi yandif. Uba ufuna intombi, mbokhangela amantombi phaa esidadweni. Ungahambi uzapha kum uzomxelela ngamayeza amantombi. Uba ufuna into yeza intombi, mbokhangela phaa esidadweni. Akundiba kakuhle bona camako. Andifuni mantombi. Ndifuna intombi. Le ndithetha ngayo. Ngabona amantombi ngixela ngawo esitradweni. Hayi fixed Chase. Yo. Sebe nawo. Chase. Jonga. Unayo indaba ngathi uyandelela wena. Jonga Chase mame. Jonga wena Chase. Unayo indaba endelelayo. Into endizawuyenza kuwe. Akubetha ngesulu. Bawucamako ungathi usohlula ukwenza iyeza le ntombi. Uzolenza njani iyeza ebona bethe ngesulu? Hayi udlala ngami bawucamako. Bantu abadala. Hey, bantu abadala. Bawucamako. Hey. Hayi fixed Chase. Yo. Sebe nawo. Chase. Jonga. Unayo indaba ngathi uyandelela wena. Jonga Chase mame.
Mame. Jonga wena Tracy. Unayo indawo endelelayo. Into endizawuyenza kuwe. Akubetha ngesizulu. Akubetha ngesizulu. Khona man. Ndethusa. Ndothusa nyani. All right. Ewe, hayi ndi-right njani? Ndi-right now. Wethu. Hey. Hayi, weda. Yewe ngithi qonda ba ifestire le Mbambazi. alivalanga. Hayi mbambazi le festire Ewe, phi. Jo yakho la out yapha yakhe yazi nami into yale festire iphukile phi. So ndithanda umuntu isecurity. Hayi izinto zami kaloku nami ndiyazithanda ezicwalileyo, you know, the cleanliness. Mamela Bewayindona. mna ne ndibekwa into apha. Yakhumula uba nanditshilo phi. Ndathi bhabha pha ibuye izotyapha. Ndatshilo phi. Mamela Uzazizela. hayi ndize kubani umkhulu wakho. Ndize kumkhulu wakho. Bani Lo mfanasi ubafanasi lo. sambulu. Eke uthetha isam yeah. Ndize kuye. Uzothini isho? Unibizile. Ebethe manifike. Ukubize. Isho akhe uyaloba isho ukubize nini ephi? Uyoloba. Ukubiza njani thenga yalo noma? Ndiva washing pha endlini. Yeah. Wathi ba sisibhi ukhawuleza ufike ekseni. Yaqomba mandiyeke yonke lonto leyo. Ndisoneke iwashing yami ndayiyeka ndathi ndawuphinda ndibuyele kuyo ndizosabela ke ngoku. Ubiza njani isho ndingayazi khani imfonela. Hayi. Ebethe yi-secrecies like confidence between nanaye. Ithe series lena ayithethe. Ewe awu kaloku umncinci kaloku bafanasi awunozazi izinto. Amncinyane ihlo. Incinyane nto. Yazi ihlo bana baninzi bacimba ulo mdala kum kasijongiwe. Ubani ke? Uhlo lo pha kum. B. Bathi Kodwa lapho phandle niyazi. Kodwa nyana. Asasike nendlini mfondilo. Singene endlini. Biyo. Singene ngoku. Masingene mfondilo. Uthele yini? Hayi nangxaki. Uhlela ba? Sendezo phino ngena wena ugodwa libene fever phi. Yazi fever ngophi. Ulahle Livingston fever yangu. So uwedwa. Yena phi. Uwedwa usho. Hayi ke akho ngxaki. But anizohlala ke ne. Ngayi. Uzandenzela nje iti. Okay. NABC. Okay. And 4 sugar. Okay. Do you have 4 sugar? Okay, B. You. Yeah, Papa Pie chop. For sugars, B. The first time baby ngolukubona inhliziyo yami wena ushapa t-shirt yena sisukumina ngiyacabanga ukuthi wena you the one endizofaka indandatho. The first time baby ngolukubona inhliziyo yami wena ushapa t-shirt yena sisukumina ngiyacabanga ukuthi wena you the one endizofaka indandatho. Khawutsho ke bafanasi. Baby. Uhleli wedwa. Akho umuntu ukhoyo apha endlini. Nedwa. Senedwa jwi. So sithi sobabili. Yeah, hey, sisethu jo. Akho kwa. B. Do you know jo ya? Not nasetoilet akho umuntu kusetoilet. Nginawo. Ngabantu ne, hambi nendlo nabantu. Ewe. Like sho. Nedwa mna. Sithi sobabili. Yeah, sisethu. Awuhlanga thuba. Shan, hayi. Ndi-right up. Nawe ndithanda lo khawushi yaye xamani. Yawa lo khawushi. So benza iyawa lo khawushi benza ucela uba uzohlala apho. Apha phansi. Uthetha ngantoni Rhatepe? Uthetha ngantoni? Amasise ngimntana. Xa undijongile in your wildest dreams, do you think mna Queen Bee ndingazohlala ebhedini yakho? Nebhedi lalitize yonke nekwanobuhle yonke nekhaya elitsha yonke. Did you think? Uncingela ntoni? Hayi. Don't you ever
Jonga lithuba eli besilisebenzisa mani. Happy. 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 Yes, asubhageni beseyibona lena. Yes. You, squad. Hell none beseyibona lena. Uyayibona Mlibe. Ngimgqibile. Yabona bithi sep yomhlaba lemlibe. Wamile fethu. Mula. Ebra. Akho trap yamhlaba ndo nomuntu awubona wena uzojoma ndikhona nyani akukhona umuntu omxelele yabona Chase wakho xelela Awu yaphambana wena nanize kumapha liya iwala wala le akezanga kuwe sipanqa lo muntu uzokroba awumvuhle bathina ngalo uyaphambana wena ubhifu nindanyazi na one day papa phainda ibuyizo japa li yabo nango yambolo undanyo uze kum senembambila utameni menza mqoshela ngokulapho wodini yemthindi ke nemjonge ebhayine eziphaluka yabo ngokulapho wena ube usombembe wodini yonke lemigama zayihamba manje ufika uncane Musman you bagen tiko Bawucama ungathi usohlula ukwenza iyeza lentombi uzolenza njani iyeza eboni bethenga isizulu azidlala ngami bawucama bantu abadala hey bantu abadala bawucama hey abantu abadala bangenaphi le conservation yethu hey bantu abadala thela nawe methena abantu abadala hey Thethe phuma Thethe phuma Thethe ngaliqha phuma yena ndivelelwe ntoni lapha yo ene nizoba nechomi nesi sidudla imbombosi yechomi ngencimbo esedabulathi Aliya stand up siyahamba today bakam nyami funa me fresh liya yabona ngiyaqubha nenhlanzi kodini ngaswima nedolphin ngingatsima newhale kodini yani phakama liya sihambe mani siyaphi bra amabuthek mani ntoni ngokuthi yaphamana antsha kuyo izoldan basawujima ijog namhlanje sithi naga yona ayindisho siqale VW yaberepotsini sinqumla sitha phumala down Trafford siyayinyuka straight phuma terminus liya stand up boy iza asambe mali yamani athanda police spirit iza liya phakama ijog namhlanje li athi what it's the top it's a mali ha iza boy Joe and then what's on system for wena xa ufuneka ujimile abone li utyabile wena uyakho abone ibhumfet ibhafalo liya aba umamako ulinde phaka kumathole kuhambena kufida murtu usisidudla wonke siqobe ikhashi zami jima li bra undvusela lena bakangibonisa isidela zojima khona ngibantu enengxaki nomzimba abanangxaki nomzimba wami wena nawo nayo ingxaki ne anengxaki nomzimba wami mina nayo ingxaki nomzimba wakho kuyapha kwazi umzimba wakho qobe ikhashi zami apha endlini jima liya ilula le nto yabo ingane zabesek ukhupha non tricep liya ina thatha jim yenza tricep 1 then yenza bicep yenza tricep ngapha siyabalelana soyi2 ithi 1 now liya into wathini thatha sistena jima apha izali utyabile liya uyakho liya apha endlini nuka ifight kawulele funeka ube nislim kodini jima liya jima kahle liya le nto ithi mayiluleke ngayo yenza ntonto ukhupha isiphika yebo iza liya jim iza liya jima liya Hayi man, yathi nguye man. neso That track top and those bottom pants. Nguye. He's back.